Wel, bore da i chi gyd, croeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. A chroeso arbennig i'n brodyr a'n chwiorydd ni o Gapel y Ffynon, Bangor, sy'n ymuno ar Oedfa heddiw yn hytrach na cynnal i Oedfa i hunan. Nethon ni fwynhau yn fawr fel eglwys pan wnaethon ni rhywbeth tebyg ar ôl Nadolig ac ni'n gweddio bydd yr arglwydd yn eich bendithio chi yn helaeth heddiw trwy'r oedfa hon a trwy'n amser ni gyda'n gilydd. Wel, gyrwch i ni weddio nawr, gyrwch i ni gyflwyno yn amser ni i'r arglwydd. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch bod ni yn gallu dod ato ti yn awr, fel brodyr a chwiorydd wedi ein uno yn yr arglwydd Iesu. Ac, dad, ni'n diolch fod yna wahoddiad i unrhyw un sydd ddim eto yn credu, hefyd i ddod a trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu i ddod yn blant i ti. Ni'n diolch am y gwaith rwy ti yn ei wneud yn ein gwlad ni. Diolch fod ti heb adael dy hun, heb dystiolaeth yn ein dydd ni. Ond fod gen ti dy bobl di sydd yn gwasanaethu ac yn gweinidogeithi ar hyd a lled ein gwlad ni. Ni'n diolch yn arbennig nawr am y gwaith rwy ti yn ei wneud ym Mangor a'r ardal honno. Ni'n gweddio bydd heddiw yn fendith i dy bobl. Ni'n gweddio bydd Dafydd ac arweinwyr yr eglwys yn cael gorffwys. Ac arglwydd, ni'n gweddio dros nhw a throson ni pob un sy'n gwrando. A bydde di'n agos ato ni. Ac y bydde ti'n dangos i ni mwy ohono ti dy hun. Arglwydd, ni'n sychedu ac yn nywynu amdano ti. Ti yw yr hyn sydd ei angen arno ni, ar ein henaid ni. Arglwydd, wneud i felly. Ddod yn agos. Dad, clew ein gweddi ni nawr. Bydd gyda ni yn ein amrywiol anghenion a sefyllfaoedd ni. Dad, gogonedda dy enw mawr di yn ein plith ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, nawn ni barhau i addoli trwy ganu gyda'n gilydd. Yeah.
am ddarllen nawr o air ein Duw ni. A gair o esboniad i'r rhai sy'n yn ymuno â ni. I ni fel eglwys di bod yn dilyn cyfres trwy yr Efengil yn ôl Ioan. Ac wythnos diwetha wnaethon ni gyrraedd pennod 17. Mae'r arglwydd Iesu fan hyn yn agosau at y groes. Dyma'r noson pan mae e'n mynd i gael i fradychu. Mae wedi bod yn siarad efo ddisgyblion yn ceisio paratoi nhw am yr hyn sydd i ddod. Ac ym mhennod 17, mae Iesu'n gweddio ar ei dad. Ac beth felly ni'n mynd i fod yn gwneud yw am ychydig o wythnosau jyst yn edrych ar y weddi yma o ongle gwahanol, yn ffocysu ar themau neu agweddau gwahanol o'r weddi. A wnaethon ni ddechrau wythnos diwetha yn meddwl am y berthynas rhwng y tad a'r mab, a'r gwahaniaeth mae hynny i'w wneud yn ein bywydau ni. Heddi bydd y ffocws ar ogoniant. Mae'n air sy'n ymddangos sawl gwaith gogoniant, glori. Ac dyna felly lle fydd ein ffocws ni y bore yma. Nawr, fi wedi gofyn i rywun arall i ddarllen, fel bod chi ddim yn diflasu ar clywed fy llais yn darllen y bennod drwyddi wythnos ar ôl wythnos. Felly ni'n mynd i fynd nawr at luned mwyn iddi hi ddarllen y bennod i ni. Wedi i ddelefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu ei lygaid i'r nef a dywedodd, O dad, y mae'r awr wedi dod. Gogonedda dy fab, mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Oherwydd rhoddais iddo ef awdurdod ar bob un. Awdurdod i roi bywyd tragwyddol i bawb yr wyt ti wedi rhoi iddo ef. A hyn yw bywyd tragwyddol, dadnabod di, yr unig wir Dduw, a'r hwn a anfonais ti Iesu Grist. Yr wyf fi wedi dy ogoneddu ar y ddeiar, trwy orffen y gwaith a roddais ti mi i'w wneud. Yn awr o dad, gogonedda di fy fi ger dyfron dy hun, a'r gogoniant oedd i mi ger dyfron cyn bod y byd. Yr wyf wedi amlygu dy enw i rhai a roddais ti mi allan o'r byd. Iddo ti oeddent ac fe rhoddais i mi. Ymaint wedi cadw dy air di. Ymaint yn gwybod yn awr, mae oddi wrth i ti y mae popeth a roddais i mi. Oherwydd yr wyf wedi rhoi iddynt hwy y geiriau a roddais ti i mi, a hwythau wedi i derbyn, a chanfod mewn gwirionedd mae oddi wrth i ti y deithim, a chredu mae ti am hanfona ddi. Dros dynt hwy yr wyf fi'n gweddio, nid dros y byd yr wyf yn gweddio, ond dros y rhai a roddais di mi, oherwydd eiddo ti ydynt. Y mae popeth sy'n eiddo fi yn eiddo ti, a'r eiddo ti yn eiddo fi, ac yr wyf fi wedi fy ngogoneddu ynddynt hwy. Nid wyf fi mwyach yn y byd, ond y maent hwy yn y byd. Yr wyf fi'n dod ata ti o dad sanctaidd. Cadw hwy'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais i mi, mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Pan oeddwn gyda hwy, yr oeddwn ni'n i cadw'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais di mi. Gwyliais drostynt, ac ni chollwyd yr un ohonynt, ar wahân i fab colledigaeth i'r ysgrythyr gael ei chyflawni. Ond yn awr, yr wyf yn dod ata ti, ac yr wyf yn llefaru'r geiriau hyn yn y byd, mwyn i'm llawenydd i fod ganddynt yn gyflawn ynddynt hwy eu hunain. Yr wyf fi wedi rhoi iddynt dy air di, ac mae'r byd wedi cysau hwy am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf innau'n perthyn i'r byd. Nid wyf yn gweddio ar i ti cymryd allan o'r byd, ond ar i ti cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf innau'n perthyn i'r byd. Cysegra hwy yn y gwirionedd. Dy air di yw'r gwirionedd. Fel yr anfonais ti fi i'r byd, yr wyf fi'n i hanfon hwy i'r byd. Ac i mwyn hwy, yr wyf fi'n fy nghysegru fy hun, mwyn iddynt hwythau fod wedi i cysegru yn y gwirionedd. Ond nid dros y rhain yn unig yr wyf yn gweddio, ond hefyd dros y rhai fydd yn credu yno fi trwy i gair hwy. Rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un, fel yr wyt ti o dad yno fi, a minnau yno ti,
iddynt hwy hefyd fod ynom ni, mwyn i'r byd gredu mae tydi am hanfona ddi. Yr wyf fi wedi rhoi iddynt hwy y gogoniant ar oddais ti i mi, mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Mae fi yn ddynt hwy a thydi yno fi, a hwythau felly wedi i dwyn i undod perffaith, mwyn i'r byd wybod mae tydi am hanfona ddi, ac i ti i caru hwy fel y curaist fi. O Dad, am y rhai rwy ti wedi rhoi i mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi, lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant. Y gogoniant ar oddais ti mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. O Dad cyfiawn, nid yw'r byd yn dadnabod, ond yr wyf fi'n dadnabod, ac y mae rhain yn gwybod mae tydi am hanfona ddi. Yr wyf wedi gwneud dy enw di yn hysbys iddynt, ac fe wnaf hynny eto, mwyn i'r cariad ar hwn yr wyt wedi fy ngharu i fod ynddynt hwy, ac i minne fod ynddynt hwy. Diolch i ti, Luned. Nawn ni weddio eto, nawn ni droi at yr arglwydd yn gilydd. Dad, ni'n diolch i ti unwaith eto am y bennod hon, y geiriau rhyfeddol hyn. Ni'n diolch i ti am weddi yr arglwydd Iesu a'r cwbl i ni yn ei weld ac yn ei ddysgu fan hyn wrth wrando ar y mab yn gweddio arna ti, ein tad, ac arglwydd i ni'n gofyn unwaith eto nawr, a bydde di yn siarad â ni. Arglwydd i ni yn gwybod fod ti yn dduw sydd eisiau siarad gyda dy bobl di. Ac ar ben hynny, rwy ti'n dduw sydd eisiau gwrando arno ni'n gweddio. Ni'n diolch am hyn. Diolch dy fod ti wedi'n galw ni i berthynas efo ti dy hun. Ond diolch dy fod ti hefyd o dduw yn dangos dy ogoniant. A dy fod ti am rhannu dy ogoniant di gyda ni. Arglwydd, helpa ni'r bore yma i ddeall y pethau hyn yn well ac i gredu y pethau hyn ac yng ngoleuni hyn i gael ein newid. Arglwydd, dyna yw ein dymuniad ni. I ni am dyrnabod i, ac wrth i ni ddod i dyrnabod i yn well, i ni am i hynny i draws newid ein bywydau ni, os gweli di fod yn dda. Dad, helpa ni felly nawr. Wrth i ni barhau i thaddoli, wrth i ni barhau dy geisio di, a wneud i weithio yno ni. I ni yn gweddio fel eglwys dy bobl di yn ein byd ni. Dy eglwys yng Caerdydd, ym Mangor, yng Nghymru, ym Mhrydain, yn y byd o arglwydd. Gad i ni weld dy ogoniant di. Ac a wneud i'n defnyddio ni mwyn rhannu yr newyddion da, rhannu dy ogoniant di gyda'r bobl o'n cwmpas ni. Dad, clyw ein gweddi ni nawr, os gweli di fod yn dda, bendithia ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Wel, mae Luned arall di paratoi stori i'r plant nesaf, felly dyna fydd gyda ni nesaf cyn bod ni'n canu unwaith eto gyda'n gilydd. Heddiw, yn y bregeth, rydym yn mynd i fod yn edrych ar gogoniant Duw. Mae'r gair gogoniant yn meddwl sawl peth sy'n gallu bod yn gymleth ac anodd i ddeall weithiau. Dyma rhai geiriau eraill i helpu ni ddeall. Clod, bri, anrhydedd, gwychder, harddwch, disgleirdeb. Ond, mewn gwirionedd, dyw hyd yn oed y geiriau yma ddim wir yn ddigon i ddangos gwir gogoniant Duw. Mae Duw yn ogoneddus, yn graidd ei natur. Mae e'n berffaith ac yn ddwyfol, divine yn Saesneg. Gwerth priodol Duw yw ei ogoniant. Sanct, sanct, sanct yw arglwydd y lluoedd, y mae'r holl ddaear yn llawn o'i ogoniant. Ond fe greodd Duw y byd mwyn i ni allu gael perthynas gyda fe. Ond,
Rydyn ni yn doredig, yn ddrwg ac mewn pechod, ac roedd angen iachawdwr, Iesu Grist, Mab Duw, trwy ddod yn un ohono ni, wrth iddo fyw fywyd perffaith yn ein plith. Cafodd ei ogoneddu, trawsnewid, a'i ddangos yn ei uchelder, trwy y groes, yr atgyfodiad, ac yna yn yr ysgyniad. Fel Cristnogion, mae Duw yn dangos ei agoniant i ni trwy y cread, yn ei air, ac mewn moliant trwy ein gweithredoedd ni i bawb o'n cwmpas. Wel, trowch gyda fi yn eich Beibl chi, yr adran yna, ddarllen o'n i'n gynharach. Fi'n siŵr bod ni i gyd ar ryw bwynt wedi ffeindio rhywbeth ond ni ddim yn gallu stopio syllu arno fe. Falle byddwch chi hoff olygfa, rhywle newch chi fyth blino mynd i edrych. Neu falle bod gennych chi ddarn o gelwf yn y tŷ neu mewn rhyw oriau chi wrth eich bodd, chi'n treulio oriau yn edrych ar y peth hwnnw. Neu, mi'n siŵr allwch chi feddwl am enghreifftiau, eich plant chi, y bobl chi'n caru, rhyw goeden arbennig sydd gennych chi yn yr ardd, neu tân agored pan mae'r noswaith yn oer ac yn dywyll. Mae beth ys ni'n dweud wrthych chi bore yma?
ein bod ni fel pobl wedi ein creu i syllu ar rhywbeth. Neu'n hytrach i syllu ar rhywun. Ni wedi'n creu fel pobl gyda'r angen i syllu ar un sydd ag ysblander a phrydferthwch a gogoniant tu hwnt i bob peth arall mewn bodolaeth. Un sydd yn fwy llachar a gogoneddus na unrhyw haul. Ac ni wedi cael ein creu mwyn ei fwynhau a'i syllu am byth. Wel, dyna ni'n mynd i ystyried bore yma. Wrth i ni edrych ar y weddi yma. Gweddi'r arglwydd Iesu Grist. Ystyried yr hyn mae ein i ddweud am ogoniant. Gogoniant Duw sydd wedi ddatguddio i ni yng Nghrist. Y pwynt cyntaf i fi eisiau tynnu'n sylw ni yw fod y gogoniant yma yn un tragwyddol. Gogoniant tragwyddol. Gwelwn ni wythnos diwetha. Fod y berthynas yma rhwng y tad a'r mab a'r ysbryd glân, fod e'n berthynas tragwyddol am byth. Heb ddechrau a heb ddiwedd yr cwlwm perffaith yma o gariad. Ond gallwn ni ychwanegu at hynny a dweud fod y berthynas yma yn un o ogoniant a gogoneddu tragwyddol. Drychwch ar adnod 5. Yn awr o dad, gogonedda di fy fi, ger dy fron dy hun ar gogoniant oedd i mi, ger dy fron, cyn bod y byd. Nawr, cyn bod ni'n mynd ddim pellach, mi eisiau ni feddwl chydig bach am beth yn union yw gogoniant. Y gair Saesneg wrth gwrs yw glory. Ond beth mae'n golygu? Wel, yn y Beibl, mae'r gair gwreiddiol, y gair Hebraeg, yn rhyfedd iawn, mae'n gysylltiedig gyda pwysau rhywbeth, neu dwyster rhywun. Hynny yw fod rhywun neu rhywbeth yn sylweddol. A ni dal i siarad mewn ffordd tebyg heddi yn dyn ni. Os ych chi wir efo chwant bwyd, os ych chi'n llwgu, wel, chi ddim eisiau swp, neu brechdan, neu salad. Chi eisiau rhywbeth sylweddol. Chi eisiau rhywbeth mawr. Chi eisiau rhywbeth sydd yn mynd i'ch digoni chi a'ch bodloni chi. A ni'n siarad yn yr un ffordd weithiau hyd yn oed am bobl yn dydyn ni. Ni'n gallu cyfeirio at rai pobl fel bod nhw'n berson o sylwedd. Hynny yw, dyn nhw ddim yn chwit-chwat. Dyn nhw ddim yn siarad geiriau gwag. Na, mae yna sylwedd iddyn nhw. Mae ganddyn nhw rhywbeth i'w gynnig chi'n gallu dibynnu arnyn nhw. A felly pam mae'r Beibl yn defnyddio'r gair yma gogoniant? Wel, mae'n gysylltiedig gyda pethau fel anrhydedd, enwogrwydd, prydferthwch, pŵer, mawredd, cyfoeth, statws, llwyddiant, ysblander. Mae'r holl beth yna ynghlwm a be ni'n golygu pan ni'n sôn am ogoniant. A felly mewn ffordd, ddim yn sioc, mae un o'r darluniau amlwg sy'n cael ei ddefnyddio yw bod gogoniant rhywbeth fel goleuni. Chi'n meddwl am geiriau'r apostol Paul yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiaid. Ym Mhenor 15, adnod 41, mae'n dweud un peth yw gogoniant yr haul, a pheth arall yw gogoniant y lloer, a pheth arall yw gogoniant y ser. Yn wir, mae rhagor rhwng seren a seren mewn gogoniant. Hynny yw, mae faint mae'r pethau yma yn disgleirio, llewyrchu, yn dangos ei gogoniant nhw. Felly, beth yw gogoniant Duw? Wel, gogoniant Duw yw
Pwy yw e? Ei ysblander e. Y ffaith I fod e yn rhagori ym mhob ffordd ar bob peth arall ac mae e'n rhagori felly yn dragwyddol. Des I ar draws ddyfyniad wych yr wythnos hon. Dywynydd o'r enw Herman Bavinck. Mae'n crynhoi'r peth yn llawer gwell na gallwn ni fyth wneud. Mae Bavinck yn un o'i weithiau di treulio cannoedd o dudalennau yn ceisio disgrifio Duw ac mae'n dod ar cwbl I ben gyda'r geiriau hyn. He is the sum total of all conceivable excellencies. Mae'n wych di. He is the sum total of all conceivable excellencies. Mae'n rhagori ym mhob ffordd. Mae'n gyfan gwbl ogoneddus. A felly, o fewn Duw ei hun, mae gennym ni'r berthynas tragwyddol yma, Tad, Mab ac Ysbryd Glân yn cyd ogoneddu ei gilydd. Os allai roi e fel hyn, yn syllu ar ei gilydd, mewn rhyfeddod. Duw yn gyfan gwbl ddigonol ynddo fe ei hun. Duw yn mwynhau ei hun ac yn anrhydeddu ei hun yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Adnod 5 eto, nawr o Dad, gogonedda di fy fi ger dy fron dy hun a'r gogoniant oedd I mi ger dy fron cyn bod y byd. A ni'n gweld y gogoneddu yma'n dod allan yn dyn ni. Yn y ffordd mae'r mab fan hyn yn gweddio ac yn siarad efo'i dad e. O dad sanctaidd, mae'n dweud. O dad cyfiawn, mae'n dweud. Mae wrth I fodd. Mae'n ymhyfrydu yn ei dad. Fel mae'r tad yn ymhyfrydu ynddo fe a'r ysbryd yn ymhyfrydu yn y personau eraill. Dyma yw ein Duw ni. Duw'r gogoniant. Un sy'n rhagori ym mhob ffordd. Un sydd yn gwbl fodlon a pherffaith a ddigonol a chyflawn ynddo fe ei hun. Gogoniant tragwyddol. Ac eto, yn ei gariad e, mae'r Duw gogoneddus yma yn dymuno rhannu ei ogoniant gydag eraill. A felly ni'n dod at ein ail bwynt ni, sef gogoniant ymgnawdoledig. Hynny yw fod y Duw gogoneddus tragwyddol yma wedi dod i'r byd. Bod y mab wedi cymryd cnawd a dod yn berson. A dyna siwr mae'r weddi'n dechrau yn dyfadnod 1. Wedi iddo lefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu ei lygaid i'r nef a dwedodd, O dad, mae'r awr wedi dod, gogonedda dy fab mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Ac adnod 4, rwy fi wedi dy ogoneddu ar y ddaear trwy orffen y gwaith a roddais di mi i'w wneud. Nawr o ystyried popeth ni wedi gweld mor belled, mae ymgnawdoliad yr arglwydd Iesu Grist yn dod yn fwy o ryfeddod nag erioed o blaen, yn dydy? A doedd dim diffyg yn niw nath o'i orfodiau i ddod i'r byd i'n hachub ni. Ac os ni'n onest, ni ddim yn gallu deall sydd gall y fath beth ddigwydd bod y mab tragwyddol ei ogoniant yn dod fel babi. Yn dod i farw. Yn dod i hongian ar groes a cael ei gladdu. Ond dyna mae Iesu'n dweud sydd wedi digwydd. Fe ddaeth e i'r byd
I wneud y gwaith a roddwyd iddo gan ei dad. Fe ddaeth e i wynebu ei awr, awr y groes. Fe ddaeth e i'r byd gan wagio ei hun o'i ogoniant a dod ar ffurf ceithwas. A fe wnaeth e cuddio i ogoniant fel petai tu ôl i len. Ond mae'n adegau wrth gwrs lle mae'r llen yn cael ei dynnu yn ôl. Pan mae'n troi dŵr yn wyn mewn priodas yng Nghana. Pan mae'n porthu'r 5,000, pan mae'n atgyfodu'r meirw ac yn cerdded ar y dŵr, pan mae'n cael ei drawsnewid ar ben mynydd o flaen rai o'i ddisgyblion e. Ond sylwch be mae Iesu'n dweud fan hyn. Adnod 1, dad, mae'r awr wedi dod, gogonedda dy fab, mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Sut mae gogoniant Duw yn ei ddangos ei hun mwyaf clir i ni? Wel, wrth i'r arglwydd Iesu cyflawni gwaith i dad, wrth iddo fe gael i arestio, a'i daro, a'i chwipio, a'i boeri arno, a hongian ar groes. Wrth iddo fe ddiodde ar y groes, cosb ein pechod ni, wrth iddo fe gymryd arno fe ei hun ein gwarth ni, ein di-ogoniant ni, ein cywilydd a'n heiogrwydd ni. Wrth iddo fe roi ei fywyd perffaith gogoneddus yn aberth trosto ni. Ac yn agorwedd mewn bydd. Tan y trydydd dydd, pan mae yn atgyfodi, mae'n cael ei gyfiawnhau, mae'n codi mewn buddigoliaeth, mae'n esgyn at y tad yn dychwelyd i'w orsedd ac i'r gogoniant yna unwaith yn rhagor. Chi'n gweld mae'r arglwydd Iesu yn trawsnewid y ffordd i ni'n gweld beth yw gogoniant a beth yw dioddefaint. I ni falle'n cysylltu gogoniant gyda moethusrwydd ac pobl yn ein gwasanaethu ni. Ond na, be mae'r mab tragwyddol ei ogoniant yn gwneud, mae'n cymryd cnawd ac yn dod i wasanaethu ac i ddiodde mwyn achub ei bobl. Doedd dim rhaid iddo fe wneud hyn. Ac eto, mewn un ystyr, gallai fe ddim peidio a dod i achub ei bobl, oherwydd yn hyn mae'n dangos ei ogoniant wrth roi ei hun dros chi a fi. A felly, nawr chi'n gweld mae Iesu di rhoi urddas a gogoniant os i ni'n byw ac yn diodde mwyn yr arglwydd. Mae di newid y ffordd i ni'n gweld diodde dros Dduw. Os allai ddefnyddio darlun gwirion dros ben, mae yna hen ffilm, mae'n ffilm silly, ffilm yw i o'r enw Billy Madison. Ac yn y ffilm yma, mae'r prif gymeriad Billy, mae'n oedolyn sy'n gorfod mynd nôl i'r ysgol. Mae'n gorfod mynd nôl ag ail sefyll pob blwyddyn yn yr ysgol. Ac tra bod yn un o'r dosbarthiadau lleia, mae un o'i ffrindiau, un o'r bechgyn bach yn y dosbarth, yn cael damwain. Ac mae Billy'n gwybod, os yw'r plant eraill yn gweld hyn, wel, maen nhw yn mynd i chwerthin ar ben y plentyn, gwneud hwyl ar ei bennau. A felly, be mae Billy'n wneud, mae'n cymryd dŵr, a mae'n tywallt ar ei drowsus ei hun. Ac yna, pan mae'r bechgyn eraill yn ei weld ac yn dechrau gwneud hwyl ar ei bennau, maen nhw'n gweiddi, oh, hey, look, Billy's peed his pants. A mae Billy'n dweud, of course I peed my pants. Peeing your pants is cool. Ac, wel, gallwch chi ddychmygu sydd mae'r olygfa yn gorffen. Mae'r holl blant eraill eisiau bod yn cool. Maen nhw eisiau bod yn cool fel Billy. Nawr,
Maddeuwch y toilet humor am ychydig, ond y pwynt sydd y fi yw hyn. Fyna, mae Billy Madison, mewn ffordd hyd yn aberthol, mae yn trawsnewid y ffordd oedd y plant yma yn gweld y profiad o wlychu'ch hunan. Gwaradwydd, cywilydd. Ond nhw'n gweld fel rhywbeth da. Wrth i ni nawr edrych ar groes yr arglwydd Iesu, a'i ddioddefaint drosto ni, ac yna i atgyfodiad ar ein rhannu. Wel, i ni'n gweld nawr i ogoniant yn hynny. I ni'n gweld wrth iddo fe gymryd ein cosb ni a'n gwaradwydd arno fe ei hun, ni'n ei anrhydeddu am hynny. Ni'n dweud mor wych yw am hynny. Ni'n rhoi'n ffydd ni yn hynny ac yn canu ei glod am hynny. A mae hwn yn dod o ni at ein pwynt nesaf ni, oherwydd mae'r gogoniant yma, gogoniant tragwyddol yma, y gogoniant yma sydd wedi ymgnawdoli yn yr arglwydd Iesu, mae'n ogoniant sydd yn cael ei rhannu nawr gyda ni. Drychwch ar adnod 10. Mae popeth sy'n eiddo fi yn eiddo ti, a'r eiddo ti yn eiddo fi, ac rwy fi wedi fy ngogoneddu ynddynt hwy. Ac yna adnod 22. Rwy fi wedi rhoi iddynt hwy y gogoniant a roddais ti i mi, mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un. Mae fi ynddynt hwy, a thydi yn o fi, a hwythau felly wedi ei dwyn i undod perffaith, mwyn i'r byd wybod mae tydi am hanfonodd i, ac i ti ei caru hwy, fel y ceraist fi. Chi'n gweld, wrth i ni gael ein hachub gan yr arglwydd Iesu Grist, mae yn rhannu ei ogoniant gyda ni. Wrth i ni gredu ynddo fe, ni yn ei ogoneddu fe. Ni yn tystio mae ei farwolaeth drosto ni sydd yn ein hachub ni, a mae dim ond fe all ein hachub ni. A mae hynny'n rhoi gogoniant iddo fe, ond wrth i ni gael ein uno gyda fe, mae'n rhannu ei ogoniant gyda ni hefyd. I ni'n cael ein uno nid yn unig gyda fe, ond gyda pobl ddew. I ni yn unedig fel eglwys, a felly ni'n dangos ei ogoniant ac i ni nawr yn byw ein bywydau ni ei fwyn mwyn ei ogoneddu I ni'n rhoi clod I ddew ym mhob peth am bwy yw ac I ni'n ceisio dangos y gogoniant yna I eraill. A mae hynny gyd yn rhywbeth sydd yn digwydd yn syth, wrth I ni gael ein hachub. Ond mae'r rhannu yma yn rhywbeth parhaol hefyd. Mae'r arglwydd Iesu yn rhannu ei ogoniant gyda ni wrth I ni weld mwy a mwy a mwy ohono fe. Fel yr haul, mae'r haul yn disgleirio bob dydd. Ond weithiau mae'r cymylau ar glaw yn cuddio hynny. Ond ar adeg eraill, mae'r cymylau yn symud a mae'r awyr yn las a mae'r haul yn danbaid yn ei holl ogoniant ac sdim byd gwell os yna bod mas na yn mwynhau y gres a'r goleuni hwnnw. A felly wrth I ni ddod I weld mwy o'r arglwydd, mwy o ddew trwy ei fab Iesu, I ni yn profi mwy o'i ogoniant Yn yr Hen Testament, roedd Moses eisiau gweld gogoniant Duw. A'r ateb gafodd oedd, bys yr profiad hwnnw yn ei ladd Ond falle bydd rhai o'ch chi'n cofio sut mae Ioan yn dechrau ei efengil Ioan 1 adnod 14, daeth y gair yn gnawd a ffreswylio yn ein plith yn llawn gras a gwirionedd
gwelsom ei ogoniant ef. Ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Wrth i ni syllu ar yr arglwydd Iesu, wrth i ni ddod i'w adnabod ei yn well, i ni'n profi mwy o ogoniant Duw. Ond, ar ben hynny, mae Crist yn rhannu ei ogoniant gyda ni'n gynyddol wrth i ni fyw ei fwynau, wrth i ni ddioddau ei fwynau, wrth i ni gael ein sancteiddio yn gwneud yn fwy tebyg iddo fe. Trowch am funud i ail lythyr Paul at y Corinthiaid, bys ni'n dwlu darllen lot o'r geiriau hyn i chi, ond na i jyst tynnu allan ambell adnod sydd yn arbennig o arwydd o cael i ni. Ail Corinthiaid, pennod 3, adnod 18. Rydym ni i gyd, heb orchydd ar ein wyneb, yn edrych fel mewn drych ar ogoniant yr arglwydd, ac yn cael ein trawsffurfio o ogoniant i ogoniant yn wir lun ohono ef. A gwaith yr arglwydd yr ysbryd yw hyn. Ac yn ymlaen i bennod 4 adnod 6. Oherwydd y Duw a ddywedodd llewyrched goleuni o'r tywyllwch, a lewyrchodd yn ein calonau ni i roi ni'r oleuni'r wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Ac yn adnod 16. Am hynny, nid ydym yn digaloni. Ein bod yn allanol yn dadfeilio, yn fewnol fe'n hadnewyddu'r ddydd ar ôl dydd. Oherwydd y baich ysgafn o arthrymder sydd arno mewn awr, darparu y mae y tu hwnt i bob mesur bwysau tragwyddol o ogoniant i ni. Dim ond i ni gadw'n golwg nid ar y pethau awelir, ond ar y pethau na welir. Dros amser mae'r pethau awelir, ond mae'r pethau na welir yn dragwyddol. Be mae Paul ni ddweud fyna yw wrth i ni syllu ar yr arglwydd Iesu, i ni'n gweld gogoniant Duw, a mae hynny yn ein trawsnewid ni o ddydd i ddydd, ac wrth i ni fyw ei fwynau ac dioddau fel nath ddioddau, mae'r arglwydd yn ein gogoneddu ni, yn ein trawsffurfio ni, o ogoniant i ogoniant. Mae'r pethau anodd yna ni'n profi nawr, maen nhw'n ysgafn. Sdim sylwedd iddyn nhw. Sdim dwyster iddyn nhw. Maen nhw'n ysgafn, achos dyn nhw ddim yn para, ac un dydd fydden nhw'n cael eu cymryd i ffwrdd, a be fydd ar ôl? Wel, fe fydd yna bwysau tragwyddol o ogoniant. Mae'n dioddef ni heddiw yn ein paratoi ni ar gyfer tragwyddoldeb. A'r gogoniant i ni eto i'w brofi, a mae hwnna'n dod yn ni at y pwynt ola ni yn fyr iawn. Ni wedi gweld y gogoniant tragwyddol, y gogoniant yna sydd wedi ymgnawdoli yn Christ, y gogoniant yna sy'n cael ei rhannu gyda ni nawr ar y ddaear. Ond mae yna hefyd gogoniant nefol yn disgwyl amdano ni. Drychwch ar adnod 24. O Dad, am y rhai yr wyt ti wedi ei rhoi i mi. Fy nymuniad yw iddyn twy fod gyda mi lle rwy fi mwyn iddynt weld fy gogoniant. A gogoniant a roddais i mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. Chi erioed wedi cael y profiad yna, lle chi wedi gwneud rhywbeth gwych, rhywbeth really cool, ac oedd neb yno i weld e, neu oedd neb yn edrych ar y pryd. Yn ddiweddar pan oedd hi'n eira yma, eithon ni allan fel teulu am dro, mewn mas i chwarae chydig yn yr eira, a nes i belen eira, ac oedd yna postyn
cil iawn, tennau iawn, yn bell i ffwrdd. A nes i benderfynu bod fi eisiau taro y polyn yna. Ac nes i gymryd y belen a nes i daflu a chmo be, nes i fwrw tro cynta. A nath neb weld. Oedd neb yn fy llongyfarch, a neb yn gweud, waw, oedd hynna'n wych, just fi. Ac oedd e'n drieni. Chymod byddwn ni wedi dwlu os o'ch chi yma i brofi gyda fi. O'n i'n gytid, os fi'n onest, ac mae'n drieni, nag yw e? Os ydych chi rhywbeth gwych, os ydych chi rhywbeth gwirioneddol, prydferth, ysblenydd, gogoneddus, wel, dwi ddim yn iawn fod y peth yna ddim yn cael ei weld a'i werthfawrogi a'i fwynhau. A dyma beth mae Crist eisiau i ni. Dyma mae'n gweddio fydd yn wir i ni. Beth yw ei ddymuniad i'w bobl? Wel, mae eisiau ni fod gyda fe. Pam? Mwyn iddynt weld fy ngogoniant. Beth yw pwrpas terfynol yr cynllun yma'r gwaith yma mae wedi dod i'w wneud wrth farw ac atgyfodi ac esgyn mwyn yn achub ni? Wel, bod ni yn gallu syllu arno fe a'i fwynhau am beth. Profi'r hyn ni wedi'n creu ar ei gyfer. Profi'r hyn mae'n enaid ni yn sychedu amdano fe. Profi yr hyn sydd wedi bod yn wir am Dduw ei hun ers tragwyddoldeb. Dyma i chi rhywbeth werth syllu arno fe. Dyma i chi olygfa nhw'n ni fyth ddiflasu arno fe. Dyma i chi ogoniant fydd byth yn machlyd neu'n gwywo neu'n gwanhau neu'n dirywio na'n diflannu. Gogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Diolch iddo. Amen. Amen. Wel, gadewch i ni ganu unwaith eto cyn bod ni'n gorffen ein hoedfa ni. Christ,
Wel, diolch eto am bawb sydd wedi cyfrannu'r oedfa, a pawb sydd wedi ymuno â ni'r bore yma, ni yn dymuno bendith Duw yn helaeth i chi, ac y byddwch chi yn gweld rhywbeth o'i ogoniant e. A gadewch i ni weddio nawr i orffen. Arglwydd, diolch i ti eto am y geiriau rhyfeddol yma. Diolch am dy ogoniant a dy fod ti wedi dewis dangos y gogoniant hwnnw i ni a rhannu'r gogoniant hwnnw gyda ni am dragwyddoldeb. O Dduw, i ni unwaith eto'n teimlo'n gwbl anheiddiannol ac annigonol ac analluog i ni ddim di crafu'r wyneb, ddim yn gallu gwneud cyfiawnder ar pethau hyn. Ond a wneud i nawr trwy yr ysbryd glân, dangos y pethau yma yn fwy clir i ni. Helpa ni i syllu ac i ryfeddu. Dad, derbyn ein mawl am diolch ni nawr, a mae ti yn unig sy'n ei heiddi fe. Clyw yn gweddi am ein bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen.